Саккунсене хытарса пырсан та, штрафсене ӳстерсен те вӑрттӑн эрех сутакансем тупӑнсах тӑраҫҫӗ. Кун пирки те паян правительство шайӗнче калаҫрӗҫ. Республикӑри кашни иккӗмӗш преступление ҫынсем ӳсӗрле тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре хаяр шӗвек сутакан организацисен шучӗ те ҫумри регионсемпе танлаштарсан ытларах. Статистикӑна уйрӑмах кунӗн-ҫӗрӗн эрех ярса пама хатӗр кафесем витӗм кӳреҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин хушма чарусем пурнӑҫа кӗртмелле терӗ. Йӗркене пӑсакансенчен вара лицензи туртса илмелле. Кӑҫал республикӑра 40 пин литр контрафактлӑ хаяр шӗвек тупнӑ. Эрехе пытарса сутакансемпе сентресем ҫине пахалӑхсӑр шӗвек кӑларакан организацисен тӗлӗшӗпе 28 уголовлӑ ӗҫ пуҫланӑ.